Kurde, ale się nażyłem. Czekaj, ja jestem przy kimś. To ty jesteś To ja, Niklaus. to ja. O, siema. Fajną Siema, masz Murzynie. broda. To chodź, Ja jestem zbieramy Murzynem? rzeczy. Jak zginąłeś, stary? Kurde. A nie nadziałeś się przypadkiem na tą? Na piłę od tego? Nie, maszynki? widać było, że on mnie... Nordic Walking. Trochę tak to wygląda. Ej, w ogóle tu jest chyba mapa niedopracowana. Dobra, idziemy w górę, Mikołaj. To znaczy, wiecie co, mapa jest większa niż w Rushcie. Serio. Mapa jest zrobiona tak, że zaczynacie na wybrzeżu i czym głębiej, tym jest trudniej, tam jest więcej graczy. No ja wiem, i że tak czym dalej. głębiej, tym przyjemniej, ale to... Nie jest tak prosto, wiesz. Mikołaj, to musimy, słuchaj, się dogadujemy. Musimy pierw na spółę zbudować jedną włócznię, bo patrz, słuchaj, musimy się dogadać, słuchaj mnie. Czekajcie, No. widzę Musimy kogoś się ugadać. uzbrojonego. Ze względu na to, że jest ciężko na tym świecie, czy ja mam brodę też, zobacz. Masz brodę. Ty tak samo wyglądasz. Słuchaj, ze względu na to, że jest ciężko, to musimy zebrać na włócznie, więc powiedz, czy masz cokolwiek, aby zrobić włócznie? Nie. Dobra, no to, no to zbieraj to, co jest na ziemi. Zbieraj tu kamień na przykład. Fajny. Jeszcze potrzebujemy 5 kamieni i 6 drewna. Dobra. I zrobimy włócznie, upolujemy sobie, wiesz? Będzie superancko. Będzie super wipler. O kurde, zminimalizowała mi się gra. Super wipler, bulwo. Można kamerę jakoś zmienić, czy tylko jest pierwsza osoba? No właśnie coś średnio. Chyba nie idzie. Dobra, mam 5 Nie, jakieś to jest Też inny mnie kamień. zabili. To jest Nie, krzemień. ja czuję, Aha. nie, to damy szansę tej grze, słuchajcie, bo kurde, Też mnie zabili, kurde. Koleś z łuku, ale dostał raz z włóczni. słuchajcie, to jest hardkorowa gra podobno, to my Tak, jesteśmy tutaj hardkorowi się bardzo gracze. szybko ginie. Temperatura w nocy, jak tylko wyjdziesz poza ognisko, to jest w stanie zabić w ciągu minuty. No, to nieźle. To już mnie pierę. Mnie też pierę. Nie no, ale powiem ci, że chodzi płynniej odrasta, bo tu po prostu jest mniej rzeczy, nie ma nic. Dobra, Mikołaj, ile masz już przedmiotów Mam jakichkolwiek? 5 krzemieni, 2 kamienie i 1 pieniek drzewa. To jeszcze 2 pieńki potrzebujemy. 2 pieńki. Albo opieńki. A, W lewo, dowej. Siema, dawno cię nie widziałem, siema świnia. Jak to się nazywa? Heartworld. I świat, który boli. no, Albo boli nas w tym świecie. Ej, te drzewa... Czy ty też to widzisz, że te drzewa tak jakby... co? Idź do tyłu i do przodu i popatrz na te drzewa z tyłu. One tak jakby się wznoszą. Nie, u mnie, taka- u mnie się nic nie dzieje. Aha, u ciebie się nic nie wznosi. No dobra. Może trzeba mieć, albo premium Zaraz będzie wykupić. ciemno. Cześć Jabba, Premium i się, witam. premium i się wznosi coś. Opa! Królik. No, królika upolować z włóczni to jest kurde jak To Ace jak w wygrać dosłownie z chorobą ciężką. Jak... Kurde. Mówię, onkologia. Czekajcie. No nie chcę Tu mówić, musimy- że z rakiem. No drewno. Co to... A, jest. Dobra. Co to tu jest za... totem? Jeden kawałek drewna jeszcze potrzebujemy, wiesz? Ale wiecie co, nie róbcie może włóczni, tylko bardziej zbierajcie na ognisko, bo jak Cześć, będzie ciemno, Soka to może być Nie lipa. ma ciemno, co tam? Broda gada głupio, że ognisko. Gościu jest przed nami na górce. Tam. Cześć Kloner, witam. Ja chciałem już zapytać w jakim Dawaj, kierunku, włócznie, a upolujemy przecież typa. to nie jest H1. No nie ma. Nie ma kompasu. Pa, a droga jest, autobana. Oni serio chcą za to w tym momencie To 20 to euro? autobana Ale już mnie wybudowa. bierze. Ale co ty? 20 euro na Steamie. Takie 2 jest chyba za 10 albo 11. Czekaj, tu jest gościu. O kurde, on poluje z łuku, Mikołaj, wydupiej. Wydupił. Mikołaj! Ja mam kawałek drewna. O matko! Na lewo i prawo biegaj. O Jezu. Don't kill us. Czy da się odwracać biegnąc? Cześć Miłosz. Dobra. Jest, Pa! patrz, O, pie. wybrałem. Jabłko. Pomarańcza i nasiona. A Dobra. pluzyna. Mikołaj, no teraz, dobra, ja tu stworzę włócznie i go polemy. Chodź, stój. Broń, ty patrz, czy ten gościu jest tam Patrzę. gdzieś, dobra? Idzie, biegnie. Dawid biegnie, blisko jest. Pieruńsko Narzędzia, blisko. Hopie, za... nie. ją wydupią. Tworzę, dobra. Ła! Mam włócznie. Bij go! Ja nie mogę ci pomóc w żaden sposób.
Ciulej mu. Patrzcie jaki pojedynek. O, zabił O, mnie. curwa. Kurde. Ej, czy ty widziałeś to, co jest namalowane na skrzynce, jak padniemy? Nie? Zobaczcie sobie na live, drodzy widzowie. Zobaczcie, co jest namalowane na skrzynce, jak padniemy. Putas. Ej, Normalnie- dwóch gości jest tutaj. Kto to jest? Jakiś Rus. A nie da się rzucać włócznią? Da się. Tu kabliet. Jak? Pod R i rzucasz, tylko jest problem taki, że włócznia Dobra, ma niech on bardzo mnie- mocny opad. Ja w ogóle się zrespiłem z włócznią. Bo tu jest inny system lootu w tej grze. Tu jest coś takiego, że jest system Aha. jakby kary. To znaczy, jeżeli zabiłeś jakiegoś gracza, to masz +1 do kary, tak? Jak zabijesz dwóch, no to masz +2. No i wtedy jak giniesz, to tracisz więcej itemów, jak masz więcej graczy na koncie. Rozumiem. Zaraz będzie ciemno. No i mnie O. zadźgał. I jeszcze Allahu Akbar do mnie krzyczał. I tak bym umarł, fa- bo noc przyszła. Fajna gra, polecam. Gramy w coś innego? No nie, no bo to patrz, już jest ciemno i powiedz mi, jak ktoś się spałni w nocy, to co on ma robić? On może od razu zestartować grę. No, jest zimno i raczej nie zdążysz nazbierać 20 drewna na ognisko. Tak w Wezmę nocy. pomarańcze. To my chyba nie są aż tak hardkorowi, żeby w to Zjadłem grać dłużej. pomarańczkę. O Jezu, jeszcze leje, no serio. I co, jak leje, to wpływa Ej, jakoś? w ogóle, ale Zimno ci się szybko ja robi, słyszę, jak jest noc, to już masz ale to tak. nie widać żadnego deszczu. To No, może prawy u was nie przycisk ma, u mnie myszy już do jest. pchania pojazdów. tak? Aha, na ziemi są takie... No, ale tak to nie pada nic. Dobra, ja skaczę z góry, zobaczę co się stanie. Nic się nie stało. Nie no, fajne, ale Przemoknięty jestem. chyba nie dla mnie. Kto to biegnie tutaj? Może to ty, Dawid? Gdzie? Nie, to O, Broda. to ja. O, Halo. dobra. Gra dopiero raczkuje, a już Nie imigranci. mogę zrobić ognisko. Drewno Przemoknięty. potrzebne. Biję Bierzemy włócznią wszystko. w tego w kamień. Nie no, gra taka fajna, 3 na 20. No ja już przemarzam. No beka, no raz, no. Spoko. O, Znaczy widzę jakiś... grafika ładna, taki Wy jesteś- ja idę do cel ogniska, shading ktoś tam ma całkiem ognisko. przyjemny. Na wybrzeżu. Ja już Ja zamarzam. już jestem zmarznięty i zmoknięty i za moment umrę pewnie. Czekajcie, biegnę do jakiegoś ogniska. Trzymajcie kciuki, mocno. Ej, a tu w ogóle nie idzie bić pięściami? Te? Nic? Kompletnie? Hello man! Behind you! No głupio no. I am friendly, don't kill me, don't kill me, To w don't arku przynajmniej szło pięściami bić, ale reszta była ciulata. Oj, zabił mnie, Boże. Boże, A ja chyba zrobię ognisko, Niklaus. Możesz stanąć obok mnie i Rób. się ogrzeć. rób. Fajna gra. Nie no, fajna jest. Kurde, aż mi... O, chyba cię widzę, Bonkol. Króliki biegają. No, jakiś typek stoi, to chyba Bonkol. Znaczy, ogrzejemy go. Ja zrobię ognisko i go ogrzejemy. To chyba Bonkol jest. Dawid, to Tak, ty, to- ty stoisz? Czy ty się ruszasz? Nie, ja stoję, biegnę, To ty. to ja. Chodź tu ogrzejemy się, stary, bo jest zimno. No to zrób Aha, ognisko. tutaj nie można stawiać ognisk przy tych przyrezkach. Nie, No. ja w The Forest nie grałem nigdy. Jeszcze przynajmniej. Czekajcie, ten napis Czemu nie mogę tutaj postawić? pasuje. Co jest? Może Halo? na deszczu nie idzie. Chodźcie. O, Chodźcie, uuu. chodźcie. Oj. A Bonkol tam stoi. No bo ja coś robię, grafikę robię po prostu. To zaraz się zmarzniesz i będzie tyle z Bonkola. No, gdzie to jest? Czekaj, już zmarzłem prawie. 4 minuty życia mi zostały. Czy wszyscy wyglądamy tak samo? Chyba tak. No, uff. Niewystarczająca ilość materiału. Weź sobie Bonkol R wciśnij. A, No i teraz możesz rzucać, nie? I trafienie w takiego małego zajączka, jak go trafisz, to jest kurde jak Ace w CS-ie. No idę zobaczyć, gdzie jest zajączek. No nie ma tutaj. Zajączku! Zajączku! Na wszystko brakuje. Zajączku! Aha. No, Jest, najgorszy jest zajączek, cicho. Ale uważaj, on spierdoli, jak do niego podejdziesz. A mogę kucać? Pod C chyba.
O matko, czekaj. Ej, ja już zamarzam. Czy serio w nocy się zamarza? No bo nie masz ubrania, No jak będziesz w miał prawdziwości. ubranie, to będzie lepiej. A wyleź na plac bez ubrań. Oleś wbił. Łoje. Początek gry jest O! trudny, no faktem początek jest trudny. Czekaj, sprawdźmy to. Potem jak zrobisz sobie chatę i zrobisz sobie respawn point, to tam się respisz w chacie, no to już jest łatwiej, nie? Uwaga, rzucam w górę, zobaczymy jakieś czy to opada w ogóle. Uwaga. Ło! O Kogo w głowę dostanie. Gdzie to poszło? Gdzie to poleciało? Wraca! O! Czekajcie. Nikola, to zrobimy test. Chodźcie, zobaczymy kogo zabije. Trochę Stańmy ja, tak, ja, no. ja, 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 ja. No dobra, no to losowo, no. Tam jest zajączek! Stary, tam jest zajączek. Widzisz go? No nie Okej, ciepaj sprawdzam- tego do Sprawdzam, luftu czy i działa no... opad. Ty się opadł. Teraz mi w łeba pewnie ciulnie. Rzucił i nie spadł. No i co? No nie spadło. Ona chyba już orbitę przekroczyła, mi się wydaje. Ej, gdzie to spadło? Ej, to już nie wraca. No i nie ma, była dzida, nie ma dzidy. Nie ma dzidy. A może coś ją porwało tam w lufcie, jakiś Ej, ale opie nie ma. jaszcząb. Miałem dzidę i nie ma, no nie trzymam. Poleciało. No i... O Jezu, już zaraz sikam ze śmiechu. Stary. No tak średnio bym powiedział. Podobno I upadła 10 gdzieś dalej, tego, czekajcie. Może 10 upadła drewna dalej. poszło. Ja no. Ej, ale wy się śmiejcie, a się okaże, że kogoś na drugim końcu mapy zaraz zabiło. O jest! Opadła dzida. Tak? No mam No ją. leży tutaj. Cześć Knefel, witam. Tam zajączek spierdala. Dobra, ja idę. Czekaj Mikołaj. Muszę sprawdzić. Uwaga. Nie, ale mnie nie bi. Czekaj, jak tu pionowo sprawdzić, bo tu... Okej, uwaga. No, ej, dalej mam ją w ręku? No. O, Ej, R. nieskończona dzida. Nieskończona dzida, patrz. Ale ty tego nie rzucasz. No Jak ty to tego nie nie? rzucasz. No nie, czy ją dalej normalnie? Może zmień na inny przedmiot, na przykład na 2 i potem z powrotem na dzida. Czekaj. O! O, Raz rzuciłeś. dobra, uwaga. O, ale się zakręcił normalnie. Kurde, co jest? Sztukmistrz. Leci! No nie leci. No nie leci nic. A u mnie zleciała. Co? Czekaj, to ja ją wyrzucę. Moment. No. Ej, ja jej nie mam w No i ręku kół tak chyba jakby cię w ogóle. wyrzuca. Nie, no O, wyrzuć. macie ją? Widzicie ją teraz? No jest. widzę. No. No spróbujcie ją wziąć i wrzućcie na R, broda i w całą górę. Nie w głowę, nie w głowę. O, poszła. Leci. O, dawaj, na główkę, biorę na główkę. Ja stoję w miejscu. O kurde. O, Ej. dostałem. Co się... Gdzie ja ją mam? Znikła. Nie, ty ją w ręku. Gdzie? What? A Gdzie ja mam ona jest? ekran czerwony, tak jakbym miał mało życia, mam dużo. Ale nie, Czemu wszyscy... tak jest? Mi się też, Ej, też mam Może taki. jest tu jakiś połykacz mieczy, wiesz? No dobra. Sprawdźmy to dalej. No, to jest... Nie ma letko, Ej, nie, no. no dobra, możemy jeszcze pograć, bo jest fajnie, bo samemu bym to od razu wyłączył, szczerze mówiąc, ale to pozbierajmy co się da i coś spróbujmy pokraftować, Ej, może jakieś łuki. iść królika. Czekajcie, No, zobaczcie. nie. Za 5 minut będziemy martwi z głodu. Może 10. No dobra. Początek gry jest trudny, no bo pierwsze co trzeba zrobić Kto to włócznie, powiedział? a potem No ja nie. ognisko. To jest ten psychopata, co mnie zabił przedtem. On tak gadał, I need to eat. Boże, tu są psychopaci jacyś. Ej, ale czemu mam taką małą, okrojoną ilość rzeczy? Aha, bo workbench jest potrzebny pewnie. To ja idę przy... Tu jest workbench. wszystko robisz w tej grze. No to chodźcie tutaj, tu jest workbench. Ile masz drewna, Bonkol? Bardzo mało, 3. Ja mam Dobra, są- 2. Ja mam 4, to jeszcze 3. Okej, narzędzia, zobaczmy. Narzędzia, amunicja, materiał, uzbrojenie. Łuk. Gdzie jest łuk kary? Co? Jak oni to przetłumaczyli? Łuk myśliwski. O, nie. Łuk myśliwski trzeba mieć. O matko, trzeba jest materiał mieć. Maszyny tu są, ej. Piec Tu są już hutniczy. pojazdy stare. Ta gra jest o materiały. jeden krok w stosunku do Rasta. Tu już są samochody i pojazdy. Aha, że to postać niby tak gada sama z Wiertło? siebie. I co O, wiertło? może. Kurde, ropę wydobywa? Wiertu działa tak jak kopalnia wreszcie. Ej, potrzebny nam jest, wiecie co? Co ma 2 kawałki drewna? Kurde. Ja mam 7, więc jak dasz mi 3, to będę miał włócznie. A, bo ja nie chcę, żebyś miał włócznie.
Witam szanownego bąkola, siema szubienic. Uzbrojenie. Biała i zniknęła, pękła. Zróbcie mi najpierw nie- siekierę i wydobywajcie nie- drewno. No właśnie, ja chcę siekierę, jeszcze 2 Mi na kawałki nic nie drewna. starczy. Ja muszę coś znaleźć. Szału nie No, ma, w nie? sumie- Ej, jest zbugowany król... A, już się odbugował. Kurde. Koksyk Można ma było rację, go że łatwo jak złapać. zrobimy siekierę, to będziemy mieli Nie, więcej nie, moje drewna. drewno. Odejdźcie, to jest moje drewno. O. No, mam. Hehe. Ej, Jeden a tu kawałek ktoś- drewna. Ktoś biega i to nie jest broda. To ja. Nie, to nie ty. Ja skaczę teraz. Nie, to ktoś tam jest jeszcze. No to trzeba go, Krzaki kurde, uciekł. wiecie co się z nim robi. No. Zabija. O, Eliminuję. mam drewno. O, no i teraz Pamiętajcie, że zrobimy z tak. siekierki można też No. atakować, tak? Ile trzeba Ja było robię mieć właśnie drewna siekierkę. na dzidę? Chcecie siekierkę, czy nie? Ja już siekierkę zrobiłem sobie teraz. O, mamy siekierkę. I teraz czy ja mogę drewno wydobywać? Dokładnie tak. No to nie wydobywam poprzez bicie. Ale nie z drzewa. A to z czego? Nie. Z tych leżących kłód. Aha, Naprawdę? jaki to ma sens? To ma Wiesz co, głupi sens. może potem jest lepsza siekiera, która robi też drzewo. A nie? to nie z tej kłody, to Cześć, jest patyk. Chińczyk. To ty mówisz z tej kłody takiej. A, już wiem jakiej kłody, dobra, już wiem o co chodzi. Tu gdzie niegdzie leżą takie kłody duże. O, widzę jedną przed sobą. O, ej, znowu ten gość mówi I need to eat. A to chyba, bo to postać gada, wiesz? To twój chyba mówi jak jest głodny po prostu. Aha. No to może to psychopata jest, dobra. No Bo jestem wygłodniały. nie mogę tego stworzyć. I siekierka i włócznia to są podstawowe rzeczy na początek. Ej, ja muszę serio coś zjeść. Moja postać powiedziała I need to eat. Ech, To co to cały oznacza? czas za mało. No, że chyba Musisz muszę jeść. upolować, No, zajączka. raczej tak. No dobra. Czy my się widzimy gdzieś? Mam, ale jak upolować tego zwierzaka? No wyceluj w niego z R. Weź poprawkę na wiatr, solidną. Ale Rzuć jak? włócznią. Siekierą nie rzucę. O, Efekt Corioliza. włócznią. Uważaj. To będzie dobrze. Ej, ty Broda, nie widzisz tego? Jest, Nie wiem, ja się jest. chyba zgubiłem od was, wiecie? Ej, on Okej. do mnie biegnie. Jest! Ciulej mu! Dawaj go, dawaj go! O, zabiłem! Jak to Ma, wyglądało? mamy jedzenie! Mamy jedzenie! Dobra, szybko, szybko, jak się ognisko robi? Powiedzcie. Ognisko wytwarza- to 20 drewna. Kurde, I 20, trochę- mam 6. trochę Mikołaj, krzemienia. drewno, masz jakieś? Ale ja muszę sobie Mam zrobić kłodę, dzidę, mam mam kłodę, wszystko za dawaj, mało. dawaj. Chłopie, to jest jak Ace, Nie mam. Ale wy rewolweru. zabiliście gazelkę. Gazelka nie daje w tej grze tego jedzenia. Dała mięso, nie godej. Dała? Kurde, jeszcze O, trochę. widzę cię. Widzę was. Jezus. Dobra, jeszcze potrzebuję 9 do ogniska drewna. Ja mam 20 kamieni, ale mam tak mało drewna, nie mogę sobie dzidy nawet zrobić. Chodźcie, idziemy naprzód. Ale bida. 10 minut. Jest królik, cicho, nie ruszać się teraz. Uwaga, Ciulej mu. proszę was, ja go upoluję, ja wam tu mówię, uzbrojenie. Coś ścina mi gra, ale mieszało to podstawowo. Mów gdzie jest, jak go upluję, mam włócznię. Kurde, cicho tam. Ej, gra ma 2 FPS u mnie teraz, ale jolo. To co to Czy wy się też tak dzieje? macie? Nie. Gdzie ty widzisz królika? Ej, coś się nie Ej, ja dobrego się dzieje z straciłem. grą. Czekajcie, co się dzieje z grą? U mnie jest coś nie tak. No, u mnie Tylko u normalnie. mnie ma ta gra wylew, czekajcie. O fuck, coś jest nie tak. No I need to eat, to są głosy z głowy. Aha, Hardword ma wydajność taką, że... Ktoś do mnie z łuku chyba O strzela, dobra, gdzie? już jest okej. Zminimalizowałem i jest okej. Dobra, mamy? No ja Ognisko mam- teraz ja trzeba mam sadzonki, zrobić. mogę zasadzić O, sadzonki. mam, ciocio, jedzie! Kurde, pudło. O, prawie! Ała! Dawaj. Dawać go. Ała, no kurde! Przepraszam, patrz jak się wyłożył. Patrz co Zbierz robi- mnie, stary, patrz zbierz co mnie, robi stary. Bron, ale patrz co on ma przed gębą. Niklaus, widzisz ty to? Co ale? Niklaus wszedł mi przed kamerkę, no patrz co on robi, patrz. Nie widzisz O, na tej ej. skrzynce? Penor! Rzeczywiście! Ja cię przepraszam najmocniej, no jest po prostu... A jak to zebrać po nim w ogóle? Ja już Aha, to bo ty biorę. to bierzesz. A masz, Kurde, bo ty masz swoją dzidę? Ja już mam rzuciłem. dzidę i siekierę, mam. To jeszcze od brody była, to daj jedną dzidę, bo ja nie mam drewna tyle, żeby sobie zrobić. Dzidę rzuciłem, na wprost trzeba iść Mikołaj, chodź. No.
Widzę tego typa z tym łukiem, co Tutaj jest, powinna leżeć. Widzisz ją gdzieś? A tu jest, Tu Mikołaj, chyba weź ją. leży. Tu. O, dobra. Serious Kurde. business. A jak się rzuca? Aha, na R, dobra. Dobra, jeszcze potrzebujemy trochę, żeby zrobić ognisko, bo zginiemy. Ej, niesławny jestem, bo cię zabiłem. Boże, przepraszam, ale tyś po prostu był na mnie tak jakby nałożony. Kurwa, koleś mnie złowił. Collateral damage. Złowił? Jak cię złowił? Czym ty jesteś, rybą? Broda, powiedz, czy ty jesteś rybą? No to cały czas ten sam koleś chodzi po respie z łukiem i szuka ludzi. I to może ten, co gada I need to eat. Ej, ty masz jakieś drewno, Mikołaj? Nie masz? 4 mam drzewa. Kurde, to jeszcze potrzebujemy 5. Jakaś kłoda jest potrzebna. Mnie namawiają Ej, na tu czacie, jest żebym cię woda. zabił. Że jak ktoś was Patrz, zabije... Mikołaj, i- upoluj to, O, upoluj czekaj. to. Byda ciulą. Uwaga. Nie bij mnie! Ej, to ma bije, ona mnie zaatakowała. Czekaj, odejdź. No dobra, zabił. Dobra, już jest porobiona. Dobra, i chodź teraz Aha, to tak się to robi, dobra. na R i Jak, rzucasz, jak to ktoś chodź. was zabije, to jeżeli jesteście niewinni, to tracicie tylko plecak. Nie tracicie tego, co macie na sobie, ani w pasku. Ale co znaczy niewinni? Nie ma No, problemu. jeżeli nikogo nie zabiliście, żadnego gracza. Aha, dobra. Dobra, i jeszcze tu... Czyli i... bez grzechu. Bez grzechu. Mikołaj, to jak rzuć tutaj sprawdzę? przy tej kłodzie. Rzuć drewno przy tej kłodzie na ziemię. No dobra. Czekaj. Ale ruski to są nieprzyjemne, kurde. Zrespisz się i od razu leci na ciebie. Ej, a jak je wywalić? Bo nie mogę nic... Kup. Dobra, ognisko, uzbrojenie. Czekaj, no. Wytwórz. Dobra, robię ognisko, Mikołaj. Okej. Ej, mi się coś Na- zbagowało chyba, bo ja tego nie mogę wywalić. Ja tego w ogóle Interakcja, jakby nie widzę w spalanie. swoim tym. Widzę to na ekranie, ale nie widzę tego w ekwipunku swoim. Dobra, pali się. Nie, bo ty masz to jest tak jakby oddzielne na twoim tym action barze, a oddzielny jest plecak. Mhm. Dobra, O, spalamy coś. teraz wywaliłem. To hungry powiedział, kurde. A to Tylko wpadło nie do... spalcie. Aha, bo to poszło do tego. Pamiętajcie, że jedzenie się może zepsuć, nie? Poszło No, do wziąłem ognia. już. Dobra, i no teraz co? Jak ja to mam? Kłoda, dobra. Teraz Mikołaj, czekaj, mam jedzenie jedno, ale to ja muszę zjeść, bo ja umrę od razu. Szerej. A czemu ja jestem porażony? Bo siedzisz w ognisku. Aha, albo od blisko. słońca. Porażony od mózgu. Jo, to dupca. Dobra, i co teraz? I co? I dalej mięso, Może ja musisz się w mięso cieniu- znaleźć. Kurde, Mikołaj, znajdź coś. Do żarcia, proszę cię. Ale jo jest porażony. Do mnie już jest bliżej jak dalej, tak. Coś A czuję. nie, to Gdzie jest zwierzak. porażony? Gdzie ty to widzisz? Na ekranie od słońca Też jesteś dostał. mocno O, piedogowy. Co? Tak, to jest. Kamienny kilof, wytwórz. Jak się ma dzidę, to prawie jak Far Cry Primal. Tylko nie ma mamutów i tygrysów i So misji hungry. i nic nie ma. Są chyba tygrysy. czy coś Ej, właśnie takiego. ten Primal to kurde będzie świetna giera chyba, co? No nie wiem. Czy świetna? Dobra. Ej, jest coś z łukiem, poluj na nas. Ja idę zabić zająca. Cześć mi, czytam królika. Co to jest? Hello, hello! Hello! Ej, chodź tu Mikołaj, upolujesz go na dzidę. Ida. Ej, ja za nim biegnę. Gdzieś ty To jest go Mikołaj? No przed wami. Znaczy za wami. Widzisz go? Widzę To go. ty się... No ja sobie dzidę zrobię na szybko. Ja chcę cię upolować. O panie, szczelo do mnie. Kurde. Za dzidę. Dawaj, gonimy go. Pa, koszulkę ma bogol. I galoty. Ej, dobra. O! Uwaga! Nie trafił. Dobra, uwaga! Dobra, ja Atakuję. swoją dzidę zrobię. Uga buga. Nie mogę go cylnąć, pa. O! Dawid, pomocy. No, pomocy. robię włócznia. Pomocy. Mikołaj... Zabity! O, to- Zabity! Bier to od niego wszystko. Bo ja chciałem włócznie zrobić, żeby go dobić, a ty sobie sam O, poradziłeś. piję go za czas. O, ale tyś go ładnie porobił. Kurde, ja ci powiem, Broda, tu się takie akcje dzieją. No, nie wier- ma mapy, to bym was Bierz znalazł. od niego łuk, kurde, wszystko. Ej, a jak to łuku, co ja gadam? Jak te mięso jest w ekwipunku, to jakie teraz? Aha, bo to trzeba upiec? I- Nie, bo to już jest Ej, upieczone. dwóch, Mikołaj, chodź w tym, widzisz to? Gdzie jestem? Czekaj. Nie, no widzę. No, bier łuk, umiesz założyć łuk? Dwóch tam przed nami biegnie.
A nie, oni uciekają od Czekaj, nas. To ale ja chodźcie od nie, ja tylko, ja Mięsko, nie wziąłem chodź, łuku zrobimy od niego, ja strzały od niego tylko były do zebrania jakby. To jak, co on z tym Możliwe, że on zginął, wiecie, i on nie I miał ma jeszcze łuk. tak, A. tak Chodź. dużej kary, że po Że prostu został mu to ten łuk, zostało tak? mu, nie? Chodź, Aha, jedzonko dobra. sobie zrobimy. No każda survival gra jest do Rasta podobna, no bo to raz był taką pierwszą rozwiniętą grą. Tylko Dobra, ta Mikołaj, gra- tu się pali. Ta gra No. ma jedną przewagę nad Rustem. Tu jest więcej przedmiotów niż w Rustie chyba. I są już pojazdy, tak? No. No jest bardziej hardkorowa, bo Rust jest taki. No też jest, bo w Raście też są te teraz takie machiny, tam się zbiera jakieś surowce, ropę wydobywa, tam są takie, to jest bardzo rozbudowane, nie? Ale ja nie grałem dawno, więc... O ja pierdolę! Co? Co zabiłeś Koleś kogoś? dostał heada z włóczni, po prostu się odwrócił. Dostał tak prosto w banie, że to się w pale nie mieści. Ej, a jak te mięso jest ekwipunku, to jak je teraz zjeść? Nie, nie, To nie, jest musisz paska. tu dać na E, wrzucasz je tutaj, w ognisku jest wrzuć. To one się, hopie, się boję, że się Tam u spali. góry. No i tu musisz je kontrolować. A to nie, to mi wywaliło Nie, takie... Mikołaj, ty musisz otworzyć ognisko, a ty... On to wrzucił do No ogniska. to tak po mięsie. A już nie można tego podnieść nawet. No nie, ale temperatura ogniska za to wzrosła. No super, właśnie widzę. Czekaj, Zawsze to czy- coś. o, jest Ło, coś. jak się zgasiło Jest. nagle ten. No i mam stek, kurde. Masz, ja ci go rzucę. No. Łap. Gdzie to jest? Aha, tutaj. Jest go, kurde. A to już wcześniej był pieczony. To ja nie wiem. A, no to czemuś go nie zjadł. Dobra, Aha, zrobiłem bo to trzeba do ręki wziąć i go... Aha. Mikołaj, uwaga. Robię test. Uważaj, test. Uwaga, czy to wróci? Chyba... Wraca! Gdzie to jest? Za tobą, ale... Znikła. Nie ma. Zepsuła się. Ej, to nie wolno tak rzucać. Zakazujemy. Włócznia się nie psuje, chyba. No właśnie się zepsuła. Beka. Trochę beka. Ła. Co mi tutaj komórka spamuje o Facebooku? Hmm. Jak na grubie. Fajny klank. Ciul, ciul. I znikło. Widziałeś jak ten księżyc zasuwa po niebie? No, ej. Łe. Ojej, jak on zawala. No, Jak jakiś Polak wariat. dołączył. Taki wariatowski wariat. Hello, O, co to jest? Broda. hello. O kurde, ja już miałem do ciebie strzelać, kurde. Znaczy rzucać. Ej, Strzelać musimy się ogrzać, chodźcie, zrobimy ognisko. laserowej. Ja robię ognisko, uzbrojenie, narzędzia. Ale weź zrób u góry gdzieś, bo będzie nas widać tu w kącie gdzieś. Wystarczająco materiałów nie ma. I Bo... ja mogę zrobić. Chodźcie tutaj w No kąt. chodźcie, no idę do brodatego. Zrobimy tańce. Wytwarzanie, Tańce przywołańce. wytwarzanie, ognisko. Halo, siara. So hungry. Albo coś takiego. Tym to dalej jest? mi dupcy co hungry. No No już to jest, nie mogę zjedliśmy postawić. dzisiaj. Już dzisiaj zjedliśmy. Już dzisiaj było jedzone. Tu jest chyba za krzywy teren, wiecie? Cześć Kurde, Alex. bo ty krzywo ognisko kładziesz. How are you, Niklas? Jest. I'm fine. Ale czekaj, jeszcze nie jest How zimno, about you? więc jeszcze spoko. O, interakcja. Ale Zapal. jest zimno. Uuu. O, Uga buga, uga Uga, buga. buga, uga. Kogo zjemy? Mikołaja chyba. Nie mnie. Jak się poszedł, uciekł. O! O! Dobra, ej, a co ty masz, broda, takie... Wszyscy takie same galotki mają. Takie woda w piwnicy troszkę. jakie neandertalczyki, ja pierdzielę. Aż screena strzela, czekajcie. Trzeci dzień w Sosnowcu. O, ty kilof masz stary. I Bóg stworzył Sosnowiec. Tak to wyglądało, jeszcze niedawno. No. Po tygodniu... Wynaleźli ogień. Po tygodniu... Ludzie pierwotni w sosnowieckich lasach po tygodniu zorientowali się, że zjadanie swoich pobratyńców nie ma sensu, bo populacja maleje. Jestem niesławny, bo zabiłem kogoś 13 minut do końca. Więc zauważyli, że lepiej się rozmnażać niż zjadać swoich. Mój drodzy, Pioku229 jest nowym subskrybentem i ja go witam serdecznie. Dziękuję ci, Pioku, siemaneczko, witam cię gorąco.
Przywitajmy go na czacie. I Pioku oczywiście tam zaraz tamtego maila wyślę, czy tam prywatną wiadomość. Jaki dźwięk głupi. Z czarodziejską wiadomością. Lol. Jakby ten dźwięk zapętlić i puścić na słuchawki, to by człowiek ogłupiał. Mhm. No, można by dostać Jakbyś- do głowy. Po porcelanie motkiem klupał. Nie no, my zaraz będziemy zmieniać na coś żywszego, bo tu ludzie już jest późno, nie można takich gier. Bonkul podobno, orki z Majorki, patrzcie, są tu swoi. Napiszę coś do nich na czacie. Siema. Dobra, już ktoś nas znalazł. To jest też bogactwo dźwięków w tej grze. Dobra, musimy się tutaj. O! Wszystkie dziwne. Ej, co można zagrać żwawego, żeby E? nie zasnąć, Mikołaj? Ja sobie zagram w Killing Floora chyba 2. Nie, no Ale ktoś nic. wymyślił. To chyba ci zapłacili, żeby w to grać. Co to No jest nie, za gra? pobrałem za darmo sobie, bo jest free weekend. Nie, no to nie jest free weekend. Jest. To jest free coś tam. Ja będę, kurde. No spoko się wali po skałach. Fajna gra. Dobra. No, dobra. No to ja powiem wam tak, no fajna gra, tylko że ja po prostu przestanę teraz w to grać i ja wam powiem dlaczego. Gra jest super, ale to jest gra taka, że jakbyśmy ją odpalili i się naprawdę nastawiali na grę, to musimy w nią grać 5 godzin na przykład, non stop. Musimy, wiesz, dojść tam do, nie wiem, do zbudowania domku, czy... Wystarczy domek zbudować z respawnem. No, tylko że no, ja nie zamierzam grać dzisiaj tylko w to, bo...